Alright, naimbag nga aldaw tayo amin na sangapada. At ito nga ruden ti ka back-to-back ti idikal man laing ni Manong Nemi. Tay programa nga napauluan, kumusta ka itan kasin? Ayan, problem of the day. Ayan, programa nga pakibasan ti surat pakasaritaan ti parikot iti biyag ti may sangag problema kaya nagkidkid daw ti pamalakad tayo. Kaya ito'y manen ni kasin ni Oyong-yong nga umay manen mangibasa iti may sa surat. Surat nga gapo kini Eileen. It is Hong Kong. Ayan, Hong Kong. Taga Hong Kong dati nagsurat itat na nga kidkid daw ti balakad tayo. Dati nga rin mga kasinti na padayawan nga surat nga may basa tatangal daw. Agapukin ni Eileen iti Hong Kong. Sagudayan nga rin ti surat ni Eileen. Dear Cassie. Nay agbiboy agdingdingig pa gayam digiti adad tababa digiti agup ubra. Ni kasin Johnny Sebastian kani kasin Edgar Palting. Sabay kini ni Manang Jenny. Ni Manang Jenny. Sabay kini Manang Emily. Ni Auntie Julie. Ken ti si Bubukel nga Nemars Studio family nga adda dito nabati. Ni Cedric Pasqua, kablawan met ni Jeboy, ni Manang Mirandudang, digiti Nemars Angels Group in Hong Kong, Honoka Nemars Group, Waikoloa Beauties, ken digiti ni Krung Krung Nemars Fanny Krung Krung Beauties International Hong Kong ken Singapore chapter. Hello kada kay amin. Nasinged kami kay ni Janjan. Nagkaredwaran kami iti elementary aging kay iti high school. Ket iti high school kami, dito nga kasla nagkinaawatan dagiti puso mi. Isu na laeng ta, idi da nagkolehiyo kami, nagbasa akid jay lawag, idinto nga, ijay met Manila, tinagbasaan ni Janjan. Ngimsakbay nga nagsina ti dalan mi, awan ti di mangibaga nga agbagay kami, kasinyong napintasak, natayagak ken kasamet ken kuana. Mestizo nalinis ti kudil ni Janjan, kasmet kanya. Maigidjat launay ni Janjan kadagiti dadto mga lalaki ta. Very neat ti panagar-arwat na urnos. No digiti ko malalaki nga dumagat naka-tuck out ti t-shirt da isu na kanayon nga naka-tuck in. No payagin na dayo kami idi college kami kasin yung get saan met nga naputed ti komunikasyon mi. Idi sakbay kami nga naggraduar iti college. Dito yan nga nagpudno ni Janjan iti panagayat na kanya. Kas na unay met tiragsak ko, ket gabuta pacheck nga ipatpateg ko met isuna, inaklon ko adagos ni Janjan. Ket nakaragragsak kami no agbakasyon isuna dito Ilocos. No kita kami ket talaga nga awan ti masayang nga oras. Agpinpin nateg kami itinapudno tapat check nga awan ti sabali nga ipatpateg na no di siyak laeng. Nga urin wagin nadayo kami idiket natalged tirik nami nga dua. Nang runa kanyak isukit isulaeng ti lalaki iti biyag ko. Nga isulaeng ti lalaki nga kayat ko nga agbalinto nga makatakta ko na ko iti biyag. Nga may di naggraduar kami kasinyong in Karina nga iti kanito nga makapasa iti board exam ko, iti kursok nga nursing,
agawit to kano isunan dito Ilocos, ta dito ito nga agsapol ti trabaho na. Nakaragragsakak idi kasin yung ta. Saan kami ito nga agin na dayo, kini Janjan. Sipo didi nagkarelasyon kami, ket awan pa'y tinapasamak mi. Tatunggalag kita kami, no agbakasyon dito Ilocos, ket dinakmat maure nga awisen nak. Nga in kami ko mag-check-in, weno awisen na kiti balayda. Jakmat mauray nga mangipakita't motibo. Jakmat kid ano man kidawin na kuman nga ipaikot amin ko keng kuana. Nga angem siguro kung nakitinakim ko, very gentleman siguro ni Janjan ta. Sanan tula siguro kidawin kanyak nga ipaikot amin ko into no makapagkasar kami. Kaday ta ti maysa nga nangayatak ken kuana. Di nakpinilit nga adan mapasamak mi. Manutikas na lalaki. Kaaduan nga lalaki tatan ket no adagundaway na ket talaga nga aramiden na ti amin tapno lang magunod na ti kinababae ti maysa a babae. Pero siguro ken kakasin yung. Tama, madlaw ko pa nakita ken ket talaga nga naibtur ka. Mayatak met ket dita. Siyempre, agbasbasa agidi. Kahit kung agbalin nga may sa nurse. Siyempre, kahit nga may istorbo ti tarigagay ko nga magunod ti arapaap ko. Urugyak man nga rod ti amin kasin yung edita na ipasakon ti board exam ko. Kahit may sa akon a registered nurse. Nga nakaragragsaka. Kahit siyempre, adamat sang kabasit nga salo-salo ay ti balay mi. Dito yung met nga dimteng ni Janjan. Congratulations, Eileen, sweetheart. I'm so proud of you. Agyaman Janjan, sweetheart. Nakachamba aklaeng. Naipasak na dagos na minsan aklaeng nga nag-take. Naladaw ka man. Pasensya kan Adala ngamin nakaitaktakak itay. Ni mamam. Aday jay, sang-sangoy na digiti dadu mga sang ili. Idinto ta ni dayjemot ni Mats, the best friend ko. Oh, alay nagbit nga rod kini mamam, ni mama. Inak pelang inak mo di pa kamo ang ta akon. Agsubli ak tumutla dito eh. Sige sweetheart. Ta iyam amukan to ka digiti dadu mapeng nga relatives mi ken digiti dadu mga gagayem ko. Ado digiti excited nga makaamukeng ka nga di da ka pinakita. Sige nga sweetheart. Agsubli ak to. Uy, best friend. Dimteng gaya min ni Janjan na boyfriend mo. Ala, nagwapo si ka. Saan mo? Si Kamat. Adamanin ti apal keng ka, dagiti padat nga babae, ano kasta. Ay, lalo mamamudan ton. Ay na, karupro pa ni Sandro. Taapin ba't nga ako ng nga apalandak, Mads. Kit syempre, super gwapo ti nobyom. Ado dagiti umapal keng kuana. Ay, keng ka, kunak kuma. Syempre, ado dagiti crush keng kuana. Apay si ka. Agkras ka kadimat keng kuana. Saan mo't Kit, si ka siyempre amok nga nobyom. Best friend ka. Alamit nga agkakrasak pala keng kuana. Siguro sa amo nga gayem ay so. Si ka nga talaga, Mads. Amo, ni Janjan tinaikari para kanyak. Ken siyak met tinaikari para keng kuana. Ngim sigurado kan, best friend. Adan sa pala panggip mo nga mangagaw king kuana. Saan si Kamet? Anya nga min ti plano yu aya. O itata, nurse kan. O ket ni boyfriend mo. Adamit trabaho na. Nakapag-graduar mati kolehiyo nga padam. O anyat plano yun, best friend. Ket syempre ket agtrabaho kami pailaeng O ket awamot pay urnong mi. Iso nga gurnong kami pailaeng. Sa amin to pagtulagan at ikasarmi. Allah. Manun pa nga tawin ay ti plano yung panagurnong nyo. Jakla mo best friend. Abangan no dua tawin pa Wano talo tawin. Wano nalablabes pa Ni?
Kit mabayag una yan na best friend. Agasem. Idi pala ubing kayo nga adan nagkinaawatan nyo ako nam. Di istoryam kanya idi. O kalpasan na nagturpos kayon. O ita orayan nyo pa ti adu nga tawen. Dahil tamo titulag mi, Mads. Iso nga awan ti pagdanagam. Nung naikari nga da kami na talaga ti agkatuluyan. Mapasamak lang nga mapasamak. Sa bagay, mariknakmet panagkita ket bagay kayo. Kenda kayo nga talaga ti agkatuluyan, best friend. When nga rod best friend. Makabannog, mama. Kit aganos ka balasang ko. Napianto no at da regular nga pagserkam nga maitrabahom to ti inredwar mo. Aglalo maka-abroad ka. Nasaysaya aton nalaglag anton ti trabaho. Nagrigat nga talaga ti trabaho dito Pilipinas, mama. Registered nurse nga talaga. Registered nurse ka lang aruden. Awan pala ti masnom nga trabaho ditoy. Puro volunteer. Kasano no, damot trabaho nga mastrikan, aglalo iti private, nalakamot ti sweldo. Kita jakmat kaya ti kasjay. Ano saklatan ti ag-volunteer tapno makaalak experience ko, mama. Tabaring no, makatulong to dito panag-abroad ko. Ay kit agan alos kang arod balasang ko. Usam, kasta lang tibiyag na talaga. No kayat mo ti umasenso, kayat mo ti rumang ay tibiyag na, agan anos ka. Wen mama. Ni, agore ka mama. Ti cellphone ko, ada tumawtawag. Amang ano trabaho ti itawag da kanyak. Ni gayam anti mama. Asin nga anti? Ni anti nga dat Hong Kong. Iso ti tumawtawag. Kisong batam nga roden iya, darsem. Amang ano, deta ti bagbaga na kingkan nga trabahon. Wen mama, sung bata kon. Hong Kong? Kas DH? When sweetheart. Naisapulanak ni auntie iti trabaho sa Jai. Ninsapulanak iti employer ko. May sa kano nga Briton. Nasaya at da kano. Sa anak mo't nga rekomenda. Sa anak mo't nga alain sa Jai. Tulungan no. Saan nga sigurado nga nasaya at di Jai pangipalan na kanyak. Ang Eileen, nurse ka. Registered nurse ka. Kaapi nga mapan ka paalila sa Jai. Kunamit ni auntie anusak pailaing ka no. Ta iso kano ti panaka-stepping stone ko tapno makapanak to iti Canada. Alis tulat agaplay iti sa baling nga country no ada experience ko. Iso nga ananusak laeng. Mano nga tawin nga agurayak. Sigurado mapayag dayta. Di lamamin sweetheart. Agan anos ta. Kit ni maaprobaranen ti papeles ko. Kit sumaro no may schedule to ti flight ko. Sigurado ka daytan. Amang agbabawi kan to, ngem adakan to ni Jai. Naladaw to ti amin. Ado di kiti mapaniti abroad nga agbabawi da. Kasano no, sa anak to nga agbabawi dyan. Basta agbati ka. Ket agsingsingpet ka. Kastamit kanyak. Anya ti amom. Amang pati siga ket maalak to met ije Hong Kong wenno konforme no makapanak to Canada. Maalakan to ije Canada. Ket sadyetan to nga agtrabaho nga agpadpada ken sadyetan to nga agnaed, sweetheart. Di ka nga maigawi din, sweetheart. Sweetheart, anusan ta isumit ni ko nan mama. Anusak ka no laeng. Agan anus ta laeng. Manangaasin na Apo Diyos, sweetheart.
Kasin yung nagabrodak nga rod sa anak nga naigawid ni Janjan na talaga nga kalkali kagumak iti maadaan iti experience iti abroad. Tako na nga rod nga stepping stone ko tapno makapanak to iti sabali nga country. Ket may apply ko to syempre iti trabaho wenno ti kina-nurse ko. Nupay narigat iti damo ket inananusak kasin yung narigat ti mayadayo iti ipatpateg na iti biyag. Sa pala narigat ti trabaho iti abroad. Aglalo no all around. Ay, nabannog ako. Ngam nagadupay lang ti ugasak. Ket kalpasan na. Adun to pa ti agur-ure nga trabaho. My God. Kastoy ka diti tungpal ko. Nga nagbasa ag iti upat atawen ket nakarwarak iti board. May saak nga registered nurse. Ngam anya ti ubrak iti Hong Kong. Agkuskuskos iti kaserola. Tinanganan ti sabali nga tao. Madamdama agkuskusak iti kubeta. Agdalus, agluto, aglaba, agaywan kadigiti nakukulit ni ubing. Ay na. Ay na, makaanusak nga ta. Maglakid din tanaanos kinasaya at dagiti amok nga Briton. Iso nga agan anos sa klata. Uray ta inkarida nga binulan nga ingato dat sweldo ken ited dati amin nga benepisyo nga para kanya. Ken no masapol kod bakasyon, ited na kanya. Anong saklatan Diyos ko. Tarabayan da kuma. Tarabayan da kuma iti agnanayon Diyos ko. Ken kastamet dagiti napapateg kanya kiti Pilipinas. Saan da kami kumabaybayan, Diyos ko? Ti pagpintasan na kasin yung nairuwam ko matla ti bagik kadagiti trabaho. Nga iti damo ket gagangay nga narigat, nga may di agangay ket jakmet laeng nga marigatan. Ken kang runan ti amin ket tinungpalmet dagiti amok dagiti karida kanyak. Talaga nga nakasaysaya at dagiti amok abriton. No kasta, balasan ko saan ka matlaeng nga marigatan ditan? Saanin nanang, sa anak nga agbabawi nga imay dito Hong Kong. Iso nga, agasin nyo. No kwenta, ektisweldok nanang, mama, kit aganay nga, mapan nga 30,000. O, sa bali pa dito itid na kanyak nga bonus ko nukwa. O, no, agbakasyon na kiti amo kit, isurod dak pa nukwa. Akit nasaya at anak ko. Akit man manotikas na nga adagasat na dita abroad. Wen nga rod mama. Iso nga jak tubulos agbabawi ta nakasara ka kitikas kadakwada iti kinasaya at nga amo. Ket nukas kasanulaeng mama. Mapasamak tumit laeng iti nabayag min nga pagtultulagan kini Janjan. Ti panagasawa min. Ito numalpas laeng dito nga kontratat. Sakbayag nga agrenyo. Agbakasyon akto dita mama. Ay nasaya at ano kasta balasang ko. Kaya agyaman tayo nga ron iti Diyos. Tanasaya at tinagtungpalam dita. Wen nanang, agyaman tayo kini Apo Diyos. Hindi nga ro dimteng ti panagbakasyon ko kasi yung syempre first time ko nga nag-abroad, first time ko met agawid nga agbakasyon ket jak mailadawan ti riknak na talaga nga mailiwak. Mailiwak kini mama, mailiwak iti Pilipinas. Ken kang runan iti amin ket mailiwak kini Janjan. Mailiwak iti lalaki nga ipatpateg ko. Ket ditoyen nga tungpalen mi ti karin-karimi. Titulag mi nga agasawa kami. Philippines, here I come.
Jan, sweetheart. Kamaudyanan na ket matungpal met laeng yung tinabayagtan nga kalkalikaguman. Ti pa nagkasartan. Wen, ket kalpasan ti kasar. Agdiretsutan ton sa jay. Paghanimunan ta. Excited akon, sweetheart. Oh, kalpasan na. Agsublikan tumitlay di Hong Kong. Oh, ni, api nga man aliday ka, sweetheart. Kapilitan nga agsubliak to di Hong Kong ta. Agrenyo akto nga road. Ken saan pa nga umalay ti urnong ko. Umayakalain dito tagkasarta. Ket, ano santal pilaeng nga, sweetheart. No kas kasanulaeng ket kasi titulag mo iti amok nga lalaki. O isu dati makaamot tapno no may kanda kan tumit ti trabaho. Sumarunong kanto iti Hong Kong. Tapno makapagden natan tumit laeng sa jay. Ada negosyo da nga mabalinda nga pangisarkan ken ka iti trabaho. Ang dinamag mo ka din kanyak, sweetheart no. Kaya't ko ti sumurot iti abroad. Taapay di mo ka di kayat? Ala sweetheart, kasangsangpet ko launay tapos kastoy. Ala pagsaritaan tanto day iti sa baling nga gundaway. Tinasisita, adda akon dito eh. Di ka di naragsak? Maragsakan ak unay taaddakan sweetheart. Adan tumetlaengin bunga iti napawot nga panagururay ko. Ti panagan-anos ko. Panagan-anos ta ko na panagururay ta. Ta saan met lang nga sikat nagururay ka nagan-anos. Uray met siyak. Di ka di excited nga kasartan? Aman, excited ak met. Met lagayam. Umisam ka nga rudin Diyak kahit nagbisbisuot ka. Alan umisam kan O diba nagugwapo ka no umisam ka? Sabi ko mata, agtultuloy yan ti ragsak ta, sweetheart. Agnanayon to kung mga ragsak ti dumteng ka data. Aglalo inton makapagkasartan, inton agasawatan. Ay nasi ka, best friend. Nakagasgasat ka nga talaga. Talaga nga kukwa mo ni Jan. Apay met. Nakunam nga nagasat. Kit syempre, nalpas nga ruden ti kasaryo. O, sigurado nga kukwa isuna. Kit honeymoon ti sumaronon, best friend. Tamas excited kan sabi nga miti siya. Taapay. Saan ka pala nga sigurado idi nga da kami tagkatuluyan? Kitwen a friend, aglalo idi nag-abroad ka, ay na madandanaga naklaunay. Itikas ta nga kinagwapo ni Jan. Ado dagiti babae nga tarigagay king kuana. Dagiti mayat nga mangagaw king kuana king ka. Imbagkit di ata saan nga nasulisog isuna. O, si kantumet ngamin pinalawam, kitni, nakagwagwapo. Imbagkit di ata saan nga nag-chicks. Saan met lang nga nag-chicks? Panagkunakit saan met. Ngam ita akit kukwa kon. Nagkasar kamin. Awanan ti maaramidan dagiti babae nga agtarigagay king kuana. Supay iso nga bantayam. O, kasano kit nagsubli kamit man di abroad din. Taurin no agasawa kay ngaminan best friend kit adu pela dagiti posible nga mapasamak. O, amangan no agbabae ket isina na ka. Wenno agawen da. Kit nagadot babae dita nga amuda lang nga ruden nga ada asawa na. Ala, patulan tutupandan to pelaeng. O, iso nga banbantayam. Saan tong aramiden ni Jan day tamads? Tapara keng kuana ket sisyak laeng ti babae diti lubong. Saan man? Ken maysa, awan pa'y tinakaidamdamagan na nga nagbabae isuna wenno adda na singit nga babae nga kanayon nga kadkadwa nga pagatapan ti tao nga babae na. Ket sapay ko maatapud no dayta best friend. No pudno man dayta nga faithful ta asawam ni Jan. Akit nakagasgasat ka nga talaga. Ay na nakagasgasat ka. Arbisan nakman dayta gasgasat mo Ket adamit boyfriend mo when angin di kami pa sigurado di nakmatlawisin nga agkasaren. Addan to lata best friend.
Ala, manmano itan ti kas kini Janjan, iti asawam. Manmano nga? Anya ti kahit mo asawen. Kit manmanot itan ti gwapo nga faithful. Kaadwan ti gwapo itan, babaeron. Ay na. Kit name, faithful lang nga Ruden. Oh, very gentleman pa ilaeng to. Ay, ti ko naman nga awang pinapasamak yun. Wen, awang pay. Ay na, nag-gentleman nga talaga. Di nakapainawis. Saan pa nga rod? Siguro agad respetaran na lang ti kinababaik. Kaya't nalaing nga ipaay ko ti amin-amin ko keng kwana. Inton makapagkasar kami. Okit ita nakapagkasar kayon, Diyos ko! Honeymoon madamdaman ma, best friend! Kas di ko na, kas lamas excited ka pa ng imiti siya. Talaga agad best friend ka. Ay na, agistorya kan to Nagloko ka, api nga ipaistoryam kanyak, nanyat mapasama kiti honeymoon mi. Kit kasi tumit kanyak, istoryak tumit keng kanwag honeymoon tumit. Nwag kasarak tumit. Amom. Nagasat met ni Janjan. Saan lang ay siya tinagasat si ka? O, kat napintasak met. Sa bagay, napintas kamet si ka. O, nagasat kami nga dua. Kaya naragsak kami. Ang lakit, naragragsak kay tumanin na best friend. Ito no honeymoon nyo. Si ka nga talaga, puro honeymoon lang. Adat ti panunot mo. Oh, kadagpaisumit. Maramanam to ni Janjan. Ay! Aging gaita kat jak pala mamati nga awang piti napasamak yun. Kat awan met nga talaga. Ay la, nakibtor kayo man nga dua. Lalo kay ni Janjan akat isup lalaki. Kat manmanot lalaki itatan nga makaibtor ko naktumanen. Ala, gwapo, gentleman, faithful, deadal pay. Wow! Awanin ti sa pulim king kuana, best friend. Nagkasat ka nga talaga. Nagkasat ka, Eileen, best friend. Pada kami lang nagasat. Alawenin, basta naggasat ka. Naggasat ka, best friend. Pudno ti ko na ni Mads kasin yung nakagasgasatak nga talaga. Tawanen ti sa pulek pay iti asawak ni Janjan. Guwapo, very gentleman, faithful, kendi adal. Dimteng nga road ti honeymoon mi iti day tametlay nga rabii. Siyempre first time ko. Excited nga madanagan ak. Nasakit ko na no damo. Angem nagariti excitement ko iti dayta nga kanito kasin yung talaga nga kalkali kagumak meten nga da mapasamak ni. Tapno na ti kastakit maminpinsanen nga matagikwanak ti asawa. Tapno makunan nga baginak bagik isuna, kukwanak, kukwak isuna, kukwan mi ti maysa ken maysa. Maminpinsanen nga agmay maysa, saan laeng nga ti puso ken kararwami no dikat pati dagiti bagimi. Agmay maysan, dagiti bara ti bagimi, ti ragsak mi, tirik nami. Oh. Janjan, sweetheart. Kamaudyanan na. Maisagot kun keng kati amin-amin ko. Oh, be gentle please. Nasakit ka no damo. Oh, sige sweetheart. Ure mo siya kadamok. Ala, api kasta ka. Andito kahit mong sawin. Api nga kaslawan ti excitement mo. Kasla saan ka magagaran nga. At dan mapasama ka data finally after how many years nga at relasyon ta. Saan man met? Magagaran ak met siyempre. Excited ak met ang agner-nervyos ka kadi. Agner-nervyos sa klaeng. Siyempre, kaputa, first time mo. Di ngamin? First time ko. First time ta. Saan ka di?
When, oray sakit talaga ang nervyos, sakmet ngem, ad nga, excited hak, sweetheart. Finally, ma- mapadasan tan, iti, aramidin di kita agasawa. Ad nga marik nata itan, nga agasawa ta, itatama kapag naigtan. When nga rin, sweetheart. Ang pasensya kan, diyak mo ti aramidek, diyak mo nga erugi. Maawatan ka ta first time mo nga rod. O sige, ag tinulong ta Ah, agkam di pipig ko. Sige. Ah, ah, mm, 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 mm. Saan ka di nga? Aprusan peti na dumado mga pasit ti bagi? Ah, pasensya ka na ta. Ag nervyos sa klaing. Sweetheart. Sige. Mm, mm, mm. Basta. Aprusan ti barukong ko, sweetheart. Mm, oh, sweetheart. Sweetheart. Oh. Oh. Ikaten na di magan-anay ta. Sige. Ikate ko ni batok ta. Ikate mo ti batong. Sige. Oh. Rugyanta ka din? Sige saan ka din nga? Saan ka din nga rumansain nakpailaeng? Tarumansain kan tumet. Agkam na kiti na dumado mga paset ti bagi. Imposible nga di ka pinakabuibuya o rin na awang padas mo dyan. Amok nga adot mabuyibuyam. Lalaki ka. O tuladim laing day jay. Siyak to nga babae kat makabuibuya ak tupay. Sikan tulakit din. Sige. So kahit mo day jay. Noan niya di ka mabuybuya. Aramidekin ka. Makaamu ka. Tagi ko enak. Diyan, sweetheart. Kuka mo ti bagik. Aramidin, ti kahit mong aramidin. Ipalubos ko. Sige. Kasta. Nagganas. Sige, agkampay ti barokong ko, sweetheart. Maawatak met ket di ni Jan kasinyong ta. Kasti ko nakapagpada kami ngagdadamo. Siguro akit ta. Ag nervyos pa ilaeng. Siguro akit makasursuron tamet laeng kalpasan ti maminado adaras nga panagpapasmi ti ragsan. Ket idita nalpasmin nga rinuman sa ti maysa ken maysa. This is it. The final, when the main event nga kunada. Dati panagtipunen, dagiti bagimi, panagmaymaysa, dagiti bagimi, panagtipon, tibara, dagiti bagimi. Buyaim ka dilatan. Dyan. Korek ka. Dito ka. Tapi damagin pa kanyak no, dita ti pangiserkam. Dita. Dita. May samat lang kat nursak amok dito, wala no pa awang paitipadas ko. Siyempre, inadalmi din ito eh. Basta, oreta na basamit din, iduron mo lang, sumrek to na nga sumrek. Sige nga. Nag-cute ka dyan. Pasensya ka na. Gagangay nga na ilet. Medyo ipersam. Di mat nasakit ako na. Di masaktan ka. Okay laing kanya. Ano sakti sakit na. Kasta nga talaga.
bigla persa ay! Ni Abi nga kikis ka, dyan. Ay, pasensya ka. Ah, ala, siya kumata agikis na sakti masaktan. Pasensya kan. Dangamin nariknak nga kasla. Tsaka mo no, ano DJ, nabriyat. Kasta nga talaga. Kasta nga talaga no, madis virgin. Di ka dinasaktan? Saan man, nasakit. In-expect ko di sakit na. Iso nga, okay lang kanya. Kayak ti sakit na, dyan. Sige, ituloy mo, itatanakas treken. Sige. Kastoy, di ba? Uwen, kastangim, pigpig saam, Okay lang ka? Saan ka masaktan? Kayak ti sakit na. Sige, dyan. Panakpakin nak. Tagikwaen mo, ti pagkik dyan. Sige. Ano sa mga ti sakit na? Okay, pasensya ka, dyan ko niya mo. Sige. Aray! Ay! Abi nga kikis ka. Nagaray kan tumat ngamin. Pasensya kan. First time ko nga rod. Sige. Ituloy mo. Aray. Ana, nasakit? Ituloy mo lata. Saan nakapakadanagan? Ay! Namuna tagikis ka. Saan ka gikikis? Agsidawak idi kasin yung no apeng akasjay. No payawan di padas ko angim syempre makabibuyak mat iti video sa maysa nursakmet. Sa anak man nga kasla inosente ta. Inadal mi met daytoy iti kursok nga nursing. No pay kasta binaliwalak laeng dati panagikikis na iti madama kami. Naimasen ti turog ni Jan. Api nga takas jay. Kasi kadi nga talaga nukwa. Nga agikis ti lalaki ng makinaig. Angin kasla saan mo na kasi ti mabuybuyak nukwa. Wenong gapo nga tataagdadamo kami nga dua. Gapo nga tata na elet. Gapo ta virginak. Shopee consumer Nina. Ay, na Diyos ko. Apayakas siya. May peklatan. Baka no, kasi nga talaga nagdadamo niya. Sino dahi ito tumawtawag? Imbag man ta saan nga timawag itay. Ni Gaya Mads. Sung batak man. Oh, hello, Mads. Hello, best friend. Pasensya ka na. Api timawag ka. Excited ako nga mga mo na anya tinapasamak. Uy, si ka, best friend. Nalpas ka din? Uwen, best friend, nalpasin. Ba't maturog pa ni Janjanin, Ay, Diyos ko. Ang istorya ka nga din, Naimas ka din ni Jan. Nagharasbet lang. Angin, damom Di pa nasaktan ka. Angin, naimas na ta, best friend. Ang lalong pinamindwayo. Ay, na, Diyos ko. Istorya ka na, Dahil tigti ko anak manin, mas excited ka pa ng imiti siya. Akit, okay lang, met. Okay lang, tinapasama. Angin, best friend, adamala sa ludsudikin ka? Ano tayo, best friend? Amok nga dapadas mo na ata, may sistoryam kanya. Katapang. Amo, mas daawak ta. Itay madama kami kat nagikikis. Anya? Nagikikis ko nam? Sino din nagikikis? Ni Janjan, Itay adda kami ti katingaan iti romansami. Kasla sa bali. Di maisarek na dati kukwanan. Nagikis. Sa idi madama, idi dandani malpasin. Kasta unay ti ikis na. Ala, taapay. Api nga nagikikis ko ma.
Diyan ka rin mo, best friend. Siguro kit maragsakan nga taunay ata napaniknikan na nga virginak. Nga ta? Ang Weno, gapo nga ta damo mi nga agpadpada? Gapo ta virginak? Ay na, Tsaka mo, best friend. ang si kaman di pagsalud-sudak, Mads. Kasta ka di met idi ni boyfriend mo? Saan met best friend? Kat siyempre akit saan met nga sa anak met nagdadamo idi. I mean, diti mo na nga boyfriend mo nga nakaunaking ka. Di mo ka di malagip no kasjay? Nga nag-ikismet idi? Saan? Nabayag day jayan, ngayon malagip ko launay, best friend. Saan nga kasi day di first boyfriend ko? Saan nga nag-ikis? Taapi nga nag-ikis ko ma. Anya nga rod? Anya ti uni na? Nagasog lang nagasasog. Kasano ka di ti uni ti asog ti lalaki no makinaig? Kunana, nabangag. Nabangag ti asog na. Kasta ka di mati, ana? Kasta tinangyag mo kini Janjan? Sa bali, best friend. Saan nga? Saan nga kasjay? Nasinggit. Ikis nga rod. Saan nga kasjay nga asog? Kasano? Kung kunana. Ay! Ala, sa bali ano kasta, best friend? Kaslamat la ikis ti babain. Isupay Kasla ikis ti bakla. Bakla? Ang saan mata bakla ni Janjan? Isukar nga mas daawag no api kasjay. Sa bagay, dinamag mo kumangamin Maturog nga ro din. Mabainak met nga mangdamag king kuana. Ang saan na balos, best friend? No nagikis laeng, okay lang. Ti madi akit ni imbabawi na kuma, ti nang panakpaking ka, best friend. Nga dakit ti kating nga anakit, inapsot na. Anyang ibabawi na, nga di na ko maituloy. Ay na, padasin na. Papatayag no di na ko maituloy itay. Saan man, best friend, intuloy na metlaeng. So nagimas ka nga rod, best friend. Naganas met lang Nasakit ay di damo, angim, edi agangay kat naganas meten, best friend. Kaya tati ko na. Ay di dyan lang ti problema ta nagikikis. So mas daawak. Aglalo edi agikikisin kat kasla nagpukaw ti sakit na. Katsabsabali met ayaw ti asawan. Baka kasta lang isuna. Agikis nga makinaig. Agikis no agganas. Ay no. Nagsubli ak metlaeng ije Hong Kong kasinyong ket intuloy ko tinagserbi kadigiti Briton nga amok. Ngem dito'y meten nga jak ni namnama nga nang rugi ti panaglamiis ni Janjan kanyak. Saanen nga kasi di dati ti kinasweet na manmano na tumawag, manmano nga message. Papanpanunot ka pekitin nga katan samit babainan. Gapo nga tata naramanan nan ti luto ti langit ket sapul-sapulin na metten. Ket gapo ta awanak iti denana ket agsapulin iti sabali a babae nga pangipapasan na. Diyos ko. Adan samit babae ti asawa kon kunak. Saan ko man, Diyos ko? Sapay ko man ta saan na pudno ti atap ko nga adda babae ti asawa. Awan matla ti madamdamag yung makikita yung nga adda kadwa na babae ni Janjan. Awan na, best friend, awan. Adamat panagkita mi, panagsabsabat mi, aglalo tamol. Masansanak met tamol, kat makitak met isuna. Aglalo, idi na minsan ni Aldaw, nakitak ni Janjan nga, adda kadwa na nga, lalaki. Iti mall. Baka kaopisinaan na day dyan. Kaopisinaan na? Ay, jak man mo. Angin barito, met. Barito? Wen, barito. Baka met no kaanakan na, no kasinsin na. Baka kinuyog na laeng, no nagpakuyog. Siguro, best friend. So far, awan met tinakit kita mi nga kadwa na babae.
Awan mo ti pakaidamdamagan na nga, ada chicks na, wino ada armen na nga sa bali, wino ada nobya na. Iso nga awan ti pagdanagan, best friend. Nagtali na ed nga napudno ti asawam keng ka. Nakagasgasat ka nga talaga. Nakagasgasat ka, best friend. Saan nga babaero ti asawam? Sapay lang kumaa. Sapay lang kumata. Agpay suday ta, best friend. Agpay sumet, sweetheart. Dati-dati, sikat umuna nga tumawag kanyak, sikat ag-message kanyak, itata, madmadlaw ko. Kanahin met nga sakti umuna nga tumawag kingkan. Pasaray di mo pa isong batan titawag ko. Pasaray nakabaybeg ka ping ag-reply kadigiti message ko. Ulitek. Busy-busy ako rin trabaho ta. Siyempre, kaya't kumiti ma-promote. Siyempre, agpakitang gila sa kadigiti amok kadigiti bus ko. Tapno no mapansin dak. Awawatin na kumaa, sweetheart. Ikarkarigatak mo ti mangted iti time para kadata. Agam kasto yung narigat nga talaga ti long distance. So nga gan anos ta winangim dati-dati kit makapag-video call ta nga kanayon. Uri madamati kuskuskot ko beta kit agsarsarita ta. Saan nga kasi di datin. Siyempre, papadatay mo ti oras na agtabtrabaho ka, agtabtrabaho agmet. Winangim no agawid ka iti rabiin malem. Ada ko mamit gundaway mo nga sakbay ta maturog ko magitagsarita ta. Kita nabanbanuga kami na ta siyempre panay ti overtime ko. Alaga na anos talayang sweetheart. Nukas ta awan ti chicks mo. Awan ti babae. Adaya pakitamdamagam kanyak kada babae. Malay ko nung nalaing ka lagi limed. Bakamit no adadagdagasam. Uri no pa ispianak, awan pulos ti makita mababae nga kadwag. Alawin nga rod. Gan anos ta nga rod, sa bagay, anusak nasurong makatawin laingin. Agbakasyonak to manditan. Di mo ka di ka talaga, kaya ti umay dito eh. Baliwan na ito nga pagsaritaan day ta. Sige rin ta. Adapi obrak. Sige. Love you, sweetheart. Love you too. Bes. Napatawag ka. Adag diti Robinson tata, bes. Diti parking area. Kit apay. Ada ka din nasisitang ibagam kanya? Kadwak ti boyfriend ko. Ada kami diti parkingan. Kit apay. Naranami nga rod ni Janjan, ti asawam. Kadwa na ti kaanakan na nga kunam. Dati barito. Dati kadwa naman tlaidi nga nakitam? Wen, kaluglugan dalang ti kotse ni Janjan. Sarsaron wen mi ida. Rumor kami diti parkingan. Naggapo kami iti top floor. Ket? Best friend, saan nan sabit nga kaanakan dati barito nga kadwana? Anya? Anya ti kayat mo asawa and best friend? Ken pagkunaam? Api nga nakasweet damit, best friend. Makitkitak ida ta saan unang nga nalidem titintilugan ni Janjan. Anya? Nakasweet da ko nam? Baka agin inang udalaing ta siyempre kaanakan na nga ron. Sa bali best friend. At akadimit kasta nga duwa lalaki. Barito nga kaanakan na. Igaman na ti sikat na. Arakupen na. Arakupen? Wen, makitkitak ida ni. Ay! Allah! Apay! Oh my God! Apay, best friend! Apay! Andyan na pasamak! Best friend, saan ka mabigbigla Apay! Nakita ko nagkiss da. Anya? Naglips to lips da iti barito nga kadwana. Ay, yak! Baklan sa amin dati asawam! Anya? Pudno ka dito ibagbagam mads! Nagkiss da? Lips to lips? When best friend, bakla ti asawam! Confirmed! Bakla ni Janjan!
Pakawanin na ko, sweetheart. Kasano ka mapakawan? Naglimit ka kanyak. Inlimit mo, ti kinataom. Ti kinabaklam. Saan ka naglimit ka? Anya ka saan? Anya ka mga tiketa sa wenday ta? Anya ka tinaramid mo? When inlimit ko keng kangim, saan nga itinabayag nga panawenta? Tanya! Bayan anak ko mga mangilawlawag keng bayan anak nga agpalawag. Anya kumapay ti. Anya kumapay tinaskin nga ibalawag mo. Imamin kan. Imamin kan nga da relasyon mo kanay nga barito. Awin nga, sweetheart. Nabiit ko pa nga naduktalan nga. Kastoy ti kinataok. Anya ti kahit mo nga sawen. No idikit mariribukanak. Makon-confuse no anya ka talaga. No anya nga talaga ti kayat ko. Anya ti kayat mo? Saan ka di nga sakti kayat mo? Tas karting kasar mo? Uwen nga me. Kalpasan nga da napasamak ka data. Jak amo no apeng nga kasla kahit kumet ka padaasin ti anya, ti lalaki. Pakawanin na, sweetheart. Nagarik ka. Nagarik ka da asawa mo. Ay, na Diyos ko, ayan. Pakawanin na. Siguro silahi sa klaing, sweetheart. Na kaya't kumit ti babae, kaya't kumit ti lalaki. Kito silahis ka, di bakla ka lata. Takis na tinaramin mo, tapi matol ka at madam nga lalaki. Siya asawa ka. Kumaman daw saan nga asawa. Tanawaya ka nga mga ramit ti kakayat mo. Pakawanin na, sweetheart. Ang imtsak kahit kagsina ta, sweetheart. Tsak kaya ti mag-asawa, hindi kasking ka. Ngangin pilitik tagbali, sweetheart. Pilitik tagbali. Si kalatat kahit kun sa alag to nga mang tutup iti may isang nga lalaki. Di pada ka lalaki. Kasano ba nga mamati aking ka? Dyan. Kasano nga mamati aking ka? Bakla! Sweetheart, please. Please, sweetheart. Please, pagsaritaan ta na ito, sweetheart. Kasi niyong Jack Polos ni Namnama nga nakasawa ak itimay sa abakla. Bueno, silahis ko na ang baklan tulat ta, saan ka di? Tapi matol itipada na nga lalaki. Kasanupay nga rod ita, ket si kakasar kami. Sana pulos nga agsarday ni Janjan nga dumawat iti pamakawan kanyak. Agbababawi kanon iti naramid na ket dinadto kanon ululiten pa Basta awatek manen isuna nga ituloy mi ti relasyon mi akasagasawa. Ang imitapay. Itapay ta amok nga bayat nga adak iti Hong Kong. Agar aramid gayam iti milagro. No imaginek pailaeng kasinyong kit kas lamaariyekak iti asawak. Kasanupay nga kaidak to, kasanupay nga kapungan kunto, kakinkin nawil kunto ti lalaki nga amok nga dati nga nakinaig iti pada na alalaki. Anya aramid da. Di ka di isakmul da. Ti kukuha ti lalaki. Ti pada da nga lalaki. Ay, na Diyos ko. Diyak bala ma-imagine nga kabinbin ni Sitok to nga asawak. Kat nagsaksak-mul edi ti tarong weno balangkoy. Paunayin. Da ito ita ti problema kasi niyong ado dagiti mangibaga kanyak nga ikak kano ti maudi agundaway ti asawak. Saan ko kanong ipalubos nga marakrak adagos ti karugrugi na pelaeng nga binangon miya pamilya. Uray ta napasnek kanomet ti
panagbabawi na, panagbalbaliw na, ang kasanok nga ron nga masigurado nga talaga nga agbalbaliw ti asawa, dinto nga adagmet iti adayo. Awo mo pa iti plano nga ag for good. Masayangan nakmet iti trabaho kasin yung taman manot dumteng nga kasi nga gundaway nga maadaan iti nasaya at nga amo. Balakadan dakman no anya ti aramidek, pakawanek ka di ti asawa ket ikak ti maudi agundaway na. Ang naragsakak to nga ta, naragsak kami to nga ta, no amok nga kanayon kong tulat ta nga malagip, tinapalabas na. Jak amo, jak mailadawan ti marikriknak no, maarikak kasla. Hay. Okay lang. Respect tarek no bakla isuna. Adumet digiti friends ko babakla. Ang nakiasawa kanyak sa pimatol iti pada na nga lalaki. Baka mas ad-adape nga maawat ko no babae nga padak ti pinatulan na. Ang nasakit latamot. Kasi nyong tulungan dakman, iwanwan dakman pangaasiyo. Ket iyo na akong ti agyaman, kadigiti makaited kanyak ti balakad. Kadagiti makarelate, no adaman makarelate kasin anya tinaramid yo. Tapno no maawat yo. Ken agtultuloy ti ginaurnos ti relasyon yung agasawa, uray no amum nga bakla isuna. Dita karon ti pagpatinggaan ti surat ko kasin nyo ket sapay kumata damit na ibatik nga adal liwliwakan pagsarmingan iti biyag kadigiti padak nga nagbuya ken nagdengeg. Ken thank you ti laing mo nga nangurnos, nangibasa ken nangidrama. Toy pakasaritaan ti parikot ko iti biyag. More power to your program and God bless everyone. Toy maburburiburan ti panunot na Aileen iti Hong Kong. Thank you so much Aileen. Di pa nangiburay mo kada kami dati naisang sangayan nga parikot mo iti biyag. Di iti doduma nga agasawa iti bakla amuda idin. Right? Before nga kasarda, before nga agasawa, dakit amunan nga adabakbakla na silahis, weno na pekla na bakla nga kayat na lang ti agasawa, tapno maadaan iti putot, weno anak. Angem dati problemam, saan mo nga amu idi? Saan mo lang na amuan idi nakapagkasar kayon, kaya adan na pasamak yo. Angem kasti ko namet ti asawam, basar iti surat mo, ket sana met lang nakumpirmaran, ti kinatao na, idi ta mapadasan na kan. Kumbaga, pinadas na medyo maysa, tapno na mapagkumperar na. Para kanya kagit, awanin ti isukat ko, iti babae, gaputa, anya palat sa pulim iti babae. At daanen iti babae, idati kunada nga kapipintasan nga pinarswa ni Apo Diyos. Katitibkeran nga paset ti bagi ti maysa nga tao. Dati palanggana ti babae. Apay, gaputa dayta ti permi nga tinutukan ni Apo Diyos idi nga inparswa. Detat katitibkeran, masterpiece nga kunada. Apay, ditat pagruwaran ti ubing. Ditat pagserkan, deti bini nga maitukit. Ket ditantumet ti pagruwaran na. Nga ti laeng nakabasbasit nga abot. Nga kaya na nga maungap mairwar laeng ti maysa nga ubing. No daduma sa ala nga may maysa ti rumwar kadayta nga abot. No daduma duwa, talo, depende. No singin wenno triplets. Kitain nyo ti kinapintas na dayta nga paset ti bagi ti babae. Ure kasanot kadakkel leti ubing nga rumwar kadayta nga abot. Agsublin tumetlaeng ti dati nga langana. Kitain nyo kas lalastiko. Very flexible. O di ba? Nakapinpintas. Anya pelat sa pulay nyo babae. Ape nga rumaman ka pelat pada mga lalaki, si ka Janjan, si ka Sender, ay asawa ni Sender.
O di ba? So nga dakay nga lalaki jak ang maawatan no apeng agsapol kay pelati. Padayo a lalaki. E dinto nga adda ti babain nga awanin ti panyusukatam. Apo aya. Kitain yun to ngamin Kitain yun to. No adda asawa yo, no kadenden na asawa yo, mingmingan nyo, deti pagruaran ti ubing. Sayon to ko na, usto ti ko na ni Kasin yung. Deti ti kapipintasan nga pinarswa ni Apo Diyos. Deti nga maselan nga paset ti babae. Pagruaran ti ubing. Di ba? Oh, man-mano ka makakita kasi dyan, kasla sabong nga di pulos malaylay. Kasla sugat nga di pulos aglaingem. Ano ti magbagakon? Kita ikto man damdama Numet awan ti asawam, ta di ka mamatmati ti bagbagak mangala ka laeng ti sarming no babae ka kuma. Mangalakat sarming Kasin, sarmingam. Kitaem. Samon to ibaga, usto ni Kasin yung. Apay nga isukat nakpailaeng nilakay ko. E dinto nga nakapinpintas deto nga. Deto bagi ket bagi namet. Deto kukwak ket kukwa namet. Apay nga isukat nakpailat sa bali. Deta ti Jackmet may explain mga Kasin ya. Taadulot ta di lalaki nga di map ni. Ano na ti magbagakon. Ay agi balakat kay kami nang tapna dai basa ko ket mayaw awanak manin. Alright mga Kasin. Aleti ko na ni Eddie B. Kasin Eddie B. O palalas mo Kasin yung jurek lang makaisbuti laing mo. Ayan, thank you so much. Naglaing ka manong ko ni Joshua Kalel. Thank you so much. Ay, buhay bakla ngunan makoy no Mel. Ni J.Lo Valenciano, di mo pa'y natiklos saan nga umamin ay naisinamon. Rosa Nicolas, bakla gayam tay loko.